get the letter? Akin na lang ito. Tulong po namin yan sa inyo, sir. Hindi pwede po. Mayor, sige po. Please lang po, mayor. Please lang po, please lang po. Yung sulat lang. Sir, okay lang, sir. Sir, okay lang, sir. Pinaghirapan po natin sa isla yan, sir. Hindi. Kaya pinaghirapan niya yan eh. Pinaghirapan niya yan eh. Hindi, pinaghirapan niyo to eh. Sige po, mayor. Tulong po na kami niya, sir. Hindi, okay na. Halika, mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Yung tulong nyo, sapat na yon. Yung boto nyo, sapat na yon. Ito, pinaghirapan nyo to. Pinaghirapan nyo to eh. Pinahirapan nyo to eh. Pinahirapan nyo yan. Pinahirapan nyo yan ha. Pinahirapan nyo yan. May mabuti ka na. Pinahirapan nyo yan. Okay na po yun. Mama, ulit. Thank you. Thank you very much. Mahal po namin kayo, mahal po namin.